parti, ki le sekreter zeneral, mo pas laparol. Mersi, kamarad. Mersi boukou, Ansley. Mersi bann abitan sirkonskripsion nimero 9, ki fer zefor pou vinn ekout nou mesaz, sirtou mesaz de Roshi, ki an rout, ki pou rantre dan enn ti moman. An 2024, avan eleksion, nou ti explik zot kiksoz. Nou ti explik zot ki ni Pravin, ni Navin. Pa ti enn slogan sa. Pa ti enn dialog sa. Parski nou ti kone ki kan ou tir enn, ou met lot, sanzman zame pa pou ena. Nou ti fini kone sa. E nou koz sa partou. Nou explik sa kot nou kapav vinn explike. Parski nou ti kone, nou ti okouran ki tou seki zot ti dir ou ki zot pou fer pou ou, zot napa pou kapav fer. Parski nanye napa ti kalkile ladan. Inn vinn zet enn lafime dan ou lizie pou fer ou krwar ki pou ena enn sanzman dan zot fason gouverne, ki pou ena enn sanzman dan zot lavi. E kanmem sa, kan nou finn explike, de ou trwa Morisien inn vot pou Lalians Sanzman. Forward, enn an edmi apre, la, an 2026, mars 2026, bidze dan de mwa edmi. Ou pe tann enn dialog ki pe koumans sirkile partou. Sa kas 10 miliar roupi ki ti bizin gagne pou Chagos. Ou pe tann dir pa pou gagn sa kas la. E sa kas 10 miliar roupi ki bann la ti pe koze la, se enn kas ki deza fini mete dan bidze 2025, 2026. Savedir bizin sa kas la pou kapav fini lane finansier la. Get ki pou arive. Zot anvi enn sanzman, get ki sanzman ki kapav arive. Pou li kapav gagn sa 10 miliar roupi la, sel fason li kapav fer, li ogmant TVA la depi 15%, li fer li vinn 17%. TVA la, aktielman, sa lane la, gouvernman kalkile pou li kapav gagn anviron 65 miliar roupi TVA avek tou seki nou peye. 2%, 2 pwin lor TVA pou amenn li anviron 13 miliar roupi. Ena sa posibilite la, kan si li santi li, koumadir, pa pe kone dan ki direksion pou ale, li bizin, li pou kontign dan so sistem gaspiyaz, li pou kontign dan so sistem majakaro, sel mwayin ki li pou ena, se ogmant TVA. E lerla nou pou koumans santi ankor pli bien. Deza, mo trouv an zanvie 2026, bann la dir ou koumsa ki inflasion li 4%. Savedir ki le kou de lavi inn ogmante par 4%. Vedir enn lartik ki ou ti peye lane dernie dan laboutik ki ti kout 100 roupi zanvie de 2025, li kout 104 roupi sa lane la dan laboutik. Me enn pake dite sorti 193 roupi, zot dir dan laboutik ti 275. Me kouma kapav inflasion zis 4%? Mem dan sa kalkilasion ki zot pe fer pou linflasion la, pe met lafime dan lizie dimoun. Ou'nn remarke ki kado zot finn donn nou yer avek pri gaz? Sak Morisien ki roul so loto, ki ena enn motosiklet, ki ena enn van, lor sak lit lesans ki ou pe met dan ou loto, 7 roupi 20 al pou sibsid gaz ek lafarinn. Vedir ki sa sibsid la, nou deza pey li sa. Me kifer nou bizin ogmant pri la toutswit koumsa la, si nou pe deza pey pou sibsid? Sa sibsid la, zot pa donn koumsa mem sa, hein. Pa krwar ki zot finn travay, zot met kas dan lakes, ek sa kas lakes la ki zot pe donn nou sibsid, non. Zot pran ou kas, zot donn ou sibsid ansamem. Apre zot tap lestoma, hein, koumadir, pou rapel bann depite kan ena bidze, zot kontan tap latab, pe tap latab, pe dir, "Wey, wey, nou ki donn sa sibsid la." Manti. Lafime dan lizie. Noumem nou pey pou nou sibsid. Sak Morisien kan ou pe met ou lesans gramatin kone 7 roupi 20 al pou sibsid gaz ek lafarinn. Kanmem sa li ogmant so pri par 60 roupi enn sel kou. Me seki pli zoli ankor ladan, pli gro lafime ki li kapav zet dan zot lizie, dan nou lizie. Pri diesel li monte, ena de zour de sela. Li dir ou koumsa, ki pri o nivo mondial finn ogmante. Pa manti vremem. Pri enn, ou kone kan ou aste lesans, ou pa aste lesans par lit, kan ou aste li deor. Pri lesans, li kalkile par baril, ou aste enn baril petrol. Enn baril petrol, la, aktielman, li 112 dolar baril. Ou konpran bien? An depi koumansman mars, kan STC kalkil pri lesans, li kalkil sa lor 86 dolar baril. La, li 112 dolar baril. E bann la pe dir ou koumsa, minis komers pe dir ou koumsa, ki li ti bizin ogmant lesans la par omwin 24 roupi. Selman li ogmant li zis par 6, 7 roupi. An realite, li pa ti bizin ogmant ditou. Parski ou kone ki fer? Kan le 26 mars, bann la kalkil nouvo pri lesans, zot kalkil li lor baril lesans pa 112, zot kalkil li divan mwa la, zot kalkil li lor 173 dolar enn baril lesans. Ala gete ki sa gouvernman la pe fer avek li. Ala sanzman ki finn amene. Enn gouvernman ki totalman domine. Li pe deza prepar sime pou li kapav fer nou pey plis lesans, pey sa pli ser ki marse mondial, li pe fer nou, li anvi gagn ankor plis larzan avek sa lesans la. Anplis, lor la ki li finn ogmant lesans la, li osi, li pe gagn plis kas ar TVA lor sa lesans la. Savedir ou pe pey 6 roupi, plis lor la ou pey TVA lor sa 6 roupi la. Sa kalite dominer la. Mwa, mo ti pe panse, mo ti pe dir, ki kikfwa kan li pou ogmant lesans, li pou dir, be, li ogmant lesans la, me li pa ogmant TVA la. Non, li pran kas TVA la. Li san pitie. E nou ena enn posibilite ki avek nouvo bidze ki pou arive, li kapav ogmant TVA 15 a 17 poursan. Pou li kapav sorti dan sa problem kot li pa pe gagn 10 miliar roupi avek sa gos, avek tou sa bann negosiasion ki zot finn fer de lot fason la, ki evantielman pa pe kapav gagn souverennte lor sa gos, pa pe kapav gagn sa kas ki ti bizin gagne avek sa gos la. Me dir bann zafer zot mem, pa bizin reponn mwa, reponn zot mem. Ki sanzman ki zot finn gagne depi ki sa gouvernman la finn pran? Ki sanzman? Kot sanzman la ete? Get bann nominasion, zot ti dir ou koumsa, zot pou donn loportinite sak Morisien, irespektif so bor politik, pou ki si li anvi pran enn pos dan enn institision de Moris, li pou vinn devan enn komite, li pou fer enn interview online, si li selekte, li pou pran li, pou met li dan so, li fer sa. Li koumanse, li met Rama Sithanen premie kou dan Labank Moris. Sa kalite model la, sa ki nou pou ale. Li pe vinn rakont ou, li pe vinn dir ou kouma la, zot ti pe koz sa, ena enn mwa de sela, enn nouvo sistem housing. Lerla, apre li dir ou, gout pa gout, li dir ou, nou sistem housing rent to own la, ou pey 4000 roupi par mwa, ou gagn enn lakaz. Lerla, li dir ou, non, li pa aplikab pou tou Morisien, pou sertin dimoun selman. Apre, li dir ou, non, ou pou pey 4000 roupi pandan 5 an, apre, ou bizin pran loan la pou ou gagn enn lakaz. Sa bann kalite sistem la ki zot pe mete. Zot pena okenn plan, zot, tandi ki nou ki nou ti dir, tou Morisien pou gagn enn lakaz, tou zenes kapav gagn so lakaz avek dignite. E avek so saler minimum, li kapav gagn so lakaz, san ki li met garanti, san ki li met linpli, pey lintere, san ki li pran loan, san ki li met enn sou pou deposit. Nou, nou ti propoz sa sistem la. Enn sistem de finansman kot nou pa met det lor sak bann Morisien. E zordi, dan sistem kot nou ena det zordi, kan ou kalkile depi 1968, ou gagn lindepandans ziska zordi, ou ena det lor det. E kan dir zot enn zafer, an lan 2000, Parti Travayis kit gouvernman ale, li kit 60 miliar roupi det. Kan inn fini sa, apre 5 an, kan Bérenger kit gouvernman ale, get vinn 120 miliar. Navin Ramgoolam kite, li kapav vinn 250 miliar. La, kan Pravind Jugnauth kite, li kapav vinn 650 miliar. Ki nou fer avek nou? Ki nou fer avek nou? Nou ena gran plezir akeyir nou lider, Roger, ki pe rantre. latann inn arive. Me zis pou termine, mo dir ar koumsa ki mo rakont zot ki'nn arive 2024, ki ti nou mesaz. Mo pe explik zot ki kalite lafime bann pe met dan nou kisie. Mo pe explik zot kouma lavi pou vinn ankor pli ser ankor divan nou, ki nanye napa finn sanze. E aster mo dir zot enn zafer, reflesi lor kiksoz. Depi 1968 ziska zordi, mo pe explik zot, det inn res ogmante. Right? E li roule par zis de fami, sa det la. Si pa ti Pravin, si pa ti kote fami Jugnauth, li ti roule par fami Ramgoolam. Samem ki finn amenn otan det dan pei, met sa lor nou latet. Aster nou bizin debrouye nou, kouma nou pou pey sa. Me la, zordi, nou pe prezant zot, nou ti deza prezant zot, nou pe reprezant zot. Pa enn alternativ. Nou pe prezant zot enn solision pou sa pei la. E sa solision la, so nom se Roshi Bhadain. Parski li tousel. Mo dir ou bien, li tousel. Kan li fer kiksoz, li pa get pou li, li pa get pou so fami, li pa pou get pou nou, so bann kamarad, li get pou zot. Pena enn Premie Minis kom kandida ki'nn gagn fiel al devan Lakour Siprem, pret serman pou dir ki li pou koup so saler par lamwatie. Pena enn Premie Minis ki vinn dir, mo pou instal enn kalite sistem ki apel right to recall, si mo pa resi fer seki mo dir mo pou fer, tir mwa kouma Premie Minis. Ou pena okenn kandida kom Premie Minis, e ou pena okenn Premie Minis ki ena enn moral compass, ki ena enn sans de moralite kouma Roshi Bhadain. Lakoz sa mo pe dir zot, se pa enn alternativ. Se samem solision ki pou ena. Parski si 2029, nou pa resi pran, nou pa resi inplimant seki nou ena pou fer kom reform, kan lot kou nou vinn get zot, nou pou zis pran zot non ki bann vinn dan nou plas. Parski pou tro tar. Mo pe dir zot, set fwa si sakenn bizin pran so responsabilite. Kan li al vote, li al vote ek so konsians, li pa al vote lakoz enn biye. Enn biye la, li pa vo mem pou enn semenn sa. Get zordi zour, ki sistem zot finn amenn Moris. La, avek sa sistem, sa lager la zordi zour, si sa kontigne, konbien dimoun pou gagn difikilte pou kapav zwenn sa debout? Deza li konplike, la, mo pe dir ou. Enn item mo pran, enn pake dite, mo dir ou, sorti 195 roupi, vinn 280 roupi. Sa enn item. Avek ki kantite ki zot al laboutik, pa pe kapav met nene, ou pa kapav fer ou plezir. Kan ou trouv ou zanfan pe dir ou donn ase sokola pou li, ou dir li non. Pa kapav. Bizin ser sintir. Me konbien tan? Konbien tan? Kisannla pou pran sa, kisannla pou vinn pran, kouma dir, sa responsabilite la, pou vinn dir ou ki nou ena enn mwayin pou ki nou kapav tir sa problem la? E sa, fode nou kas sa ansien sistem la. Si nou kapav kas sa ansien sistem la, kot nou aret get dimoun par rapor ras, kouler, relizion, ki karem ki li garde, kot nou donn sak oportinite sak Morisien, ki sak zenes trouve ki ena enn loportinite dan sa pei la, ou paran, kan ou pe grandi ou zanfan, ou pe amenn li pran leson, ki kantite ou kone ou pey sa leson la, ou pey li pou li al, ou donn so ti kas pou li al lekol, ou prepar so dipin gramatin, ki sakrifis li fer? Ou pa ti pou kontan ou zanfan res Moris, marye devan ou, li gagn so lakaz avek dignite, li gagn so travay avek dignite, li grandi so fami divan ou? Pa ti pou enn rev pou ou sa paran? Me dan sistem aktiel, pa kapav fer. Parski zordi zour, enn zenes, li pena sime, si li pa gagn 100 000 roupi par mwa, li kapav aste enn terin, pa mont enn lakaz, pa kapav. Nou fini kalkile, nou fini explike 100 fwa sa. Akoz sa, mo dir zot, sa responsabilite la, nou pou fer seki nou ena pou fer. Roshi pou vinn avek tou so bann lide. Nou, nou pou siport li, nou pou mars avek li, avek tou lonetete posib. Lakoz lekip Reform Party, tou seki ou trouve manm Reform Party, se bann dimoun ki triye sa, se bann dimoun onet ki vinn travay pou pei la. Si ou pe anvi sistem la sanze, ena enn sel mwayin, ou adopte Roshi Bhadain kouma prosin Premie Minis. Mersi boukou. Mersi, Riyad. Zot trouve ki bann kalite dimoun de konviksion, lintelizans, ki krwar dan so pei. krwar dan Reform Party e ki krwar dan nou lider Roshi Bhadain, ki la avek zot prezan pou explik zot e pou al dan sak vilaz pou explike kifer nou bizin Roshi e kifer nou bizin Reform Party. Mo bizin fer enn exersis bien vit, bien 5 segonn, net ferm zot lizie enn kout. Devan zot, vizializ trwa dimoun. Zordi, ou ena enn Premie Minis, Navin Ramgoolam. Yer, ou ti ena enn Premie Minis, Pravind Jugnauth. Zordi, lavenir, ou ena enn Premie Minis, Roshi Bhadain. Revey tou kamarad, revey zot, met atansion, realize dan zot konsians, dan zot inner, dan seki ena pli profon dan zot, get Lil Moris de demin. Gete kisannla kapav reprezant zot, kisannla kapav donn enn lalimier, lintegrite pou amenn nou pei dan enn nouvo dimansion, pou nou fer nou pei al devan avek enn konviksion ki nou pe viv dan enn paradi e ki nou fer later mama Lil Moris vinn enn paradi. Se sel Roshi Bhadain zordi ki kapav fer sa pou nou. Pena personn dot, parski ou trouv li oumem, ou trouv li oumem avek ou lizie, kan ou gete ki ti ena avan, ki ena zordi e ki bizin ena demin. Sa desizion la, li dan ou lame. Ou ki bizin fer sa, personn dot. E pou ki Roshi kapav fer seki li ena pou fer dan so destin pou sa pei la, li bizin bann dimoun, bann kamarad, enn lekip deryer li, bann dimoun, bann solda ki pou dan sak sirkonskripsion bizin vinn so travay. Bizin ki nou ena enn lekip de 60 dimoun eli, rant dan parlman pou ki Roshi kapav al fer sa travay ki li bizin fer pou sa pei la. Donk, li bizin partou, dan tou le 20 sirkonskripsion de Lil Moris, kot ena bann dimoun, bann kamarad pe marse avek zot t-shirt Reform, zot t-shirt Reform Party lor zot, ek sa lion la lor zot. Donn zot enn koudme, donn zot enn ver delo kan zot pe marse. Ed zot, prezant zot kamarad, dir zot koumsa nou bizin enn lekip grandi dan sak sirkonskripsion, sak dimoun, tou dimoun ki ena Reform Party ki pe donn enn koudme, bizin fer sa, bizin ed zot pou ki dime, pou ki 2029 ou pli tar 2029, Roshi kapav al dan sa parlman la e sanz destin ek lavenir nou pei, parski pena personn, zot fini trouve zotmem, pena personn ki kapav fer sa ormi Roshi Bhadain. Bon, mo kone zot tou bann kamarad, zot vinn la pou ekout Roshi zordi. Donk, avan ki Roshi pran laparol, nou ena kat madam ki pe travay, ki pe donn enn bon koudme dan Reform Party. Nou ena kamarad Nisha Lutchman, nou ena osi le dokter Manjita Bechoo, nou ena osi madam Bhavna Gangaram, nou ena osi madam Sanjana Gobin, ki pe donn enn gran koudme. Se kat kamarad ki pe marse dan bann diferan sirkonskripsion, ed zot, donn zot enn koudme pou zot kapav al delavan. Mo ena de kamarad alor ki pou pran laparol enn ti moman, donk mo dir Nisha Lutchman pas kelke mo, silvouple. Mersi. Bon, namaskar, bonzour, salam aleykoum, vanakkam, tou nou bann kamarad dan Les. Nou bann dan nou fami Reform ki la azordi pou siport nou, pou fer nou al depi sa vizion ki nou trouve la. La, mwa, se Nisha Lutchman, mo enn zanfan vilaz kouma zot. Mo enn zanfan vilaz kouma zot ki pou aport zot boner pou zot fitir. Kifer mo la, mo la kom enn manm de Reform, parski Reform inn fer mwa trouv laklerte, latransparans e lavenir. Si nou, nou deside ki nou pa pou amenn nouvo dimoun dan lasenn politik, me mo kapav dir zot, nou zanfan so lavenir pouri. Nou bizin kapav kas sistem, nou bizin kapav fer sanzman. La, azordi, nou dan Flacq. Sinon, si nou koz Flacq, nou koz shopping Abondance, nou koz bann gran lotel ki dan lakot les de pei, de landrwa. Be, dir mwa bann kamarad, ki gouvernman pe fer pou ed zot? Okontrer, seki finn arive aster, tou komersan, tou biznesmenn, tou bann PME dan landrwa pou dir nou, zot bizin al pey VAT. Sa lafin di mwa la, tou sa bann biznesmenn la pe bizin al pey VAT. Pa enn ti montan, 15 poursan dan zot marz. Se 15 poursan de zot gin ki zot bizin ale al donn sa gouvernman. Ou trouv sa zis? Pou donn gouvernman pou fer gaspiyaz, pou donn gouvernman pou pa kone kot kas ale. La, nou osi pe trouv lekonomi ble. Nou ena boukou lamer ki sitie dan sa sirkonskripsion nimero 9. Alor, lekonomi ble. Si nou koz lekonomi ble, ki gouvernman fer pou lekonomi ble? Bann kamarad, enn lavwal bato lapes pa'nn trouve dan sa pei la. Enn basin pwason pa'nn forme depi bann inn pran enn an edmi zot dan gouvernman, zot pa'nn fer fou nanye dan gouvernman la. Nou, avek nou bann propo, reform ki pou amenn nou pei ver enn lekonomi pli rasire. Yer, nou kamarad inn ogmant gaz. Gaz. Eski zot kone ki sa gaz la, se pa dan nouvo stok, se lansien stok? Alor, dimoun pe fer nou pey pli ser lor enn stok ki deza ena. Me atann, li ti mie ki bann dimoun la, zot fer zot retravay lor zot pri, lor nouvo kargezon. Sa apel sa dominer. Dominer kot nou, nou pe pey lepo kase. Mintnan, mo krwar tou dimoun, nou tou nou bann sofer, nou bann izaze de larout, zot kone komie lamann inn vini. Lamann inn ogmant preske par 300 poursan. Zordi, Morisien bizin al pran enn loan pou pey bann lamann azordi. De nos jours, nou bizin pran loan pou pey lamann. Kot nou pe ale, kamarad? Kot nou pe ale dan sa pei la? Mo demann zot tou, vinn rezwenn lafami Reform, vinn enn konpagnon dan sa lalit la, vini donn enn lafors nasional, nou lider, Roshi Bhadain, pou nou kapav atenn nou bi. Mersi boukou. Mersi, Nisha. Donk, pli tarde, mo pas zot enn lot kamarad, enn lot madam ki pe fer enn travay exsepsionel, Dokter Manjita Baichoo. E kouma mo'nn explike ladernie fwa Sebastopol, sa madam la, so konpetans pena boukou dan Lil Moris. Li enn dimoun ki travay dan lasante, kouma mo'nn dir zot, li enn dokter, e sa spesializasion ki li fer la, neonatolog, li swagn bann zanfan ki ena bann maladi, donk li enn dimoun dexsepsion, e zordi, li la avek Reform Party pou donn enn koudme pou enn nouvo Lil Moris. Bann kamarad la, ki manier zot ete? Mo prezant momem, mwa, mo Dokter Manjita Baichoo, ki fer mo devan zot zordi. Azordi, mo devan zot parski mo deza dir mo mama, mo pa trouv mo zanfan ena enn lavenir dan Lil Moris kot nou pe ale la. E zordi dan laktialite, ki zot pe trouve? Enn gouvernman 60-0 pe kase devan zot. Enn parti pe lev ledwa lor so lider, pe akiz li, pe servi sipa ki liv, pe fer koudeta avek li. Me nou, kan nou rezwenn Reform Party, premie zafer ki nou fer, kan nou al zwenn nou lider Roshi Bhadain, premie zafer li dir nou, eski to'nn vinn dan sa parti la pou to fer kas lor latet Lil Moris so popilasion? Si to'nn panse to pou fer sa, ala laport, sorti. Toutswit, to sorti. Deziem zafer li dir nou, to kone, mwa, mo pou koup mo lapey. To aksepte mo koup to lapey antan ki enn depite ek enn minis? Si wi, to asize. Lerla to asize. Setadir ki li pe inkilke dan nou, dan nou tou. Li pe inkilke enn sel lign de kondwit. Depi aster la, nou tou zenn, nou zenn dan politik. Parey kouma nou, nou ledikasion koumanse, nou al Standard 1, 2, 3. nou osi, nou lider, li vini, li ankadre nou depi aster la mem, li koumans antrenn nou, kifer to la, to pe rant dan politik. To la pou servi popilasion, to la pou lepep Lil Moris. To vizion, li parey kouma pou mwa. To pa la pou pouvwar, to pa la pou kas, tou sa bann zafer la, to bliye. To la pou travay pou lepep kouma mwa. Donk, kan nou tou, nou debout avek li, lazenes, nou debout avek li, li fer konfians nou, bann profesionel. Mwa enn dokter, mwa, mo pa bizin rant dan politik pou mo gagn mo lavi. Me kifer mo vinn devan zot? Parski mo pa anvi atann kan mo zanfan vinn gran, ki li, lerla, li pena lavenir. Non, mo pa les sa pou li. Mo refize. Bizin ena kouraz. Kouraz kouma mwa mo'nn gagne. Mwa mo'nn gagn kouraz, mo pran mo kouraz a de me pou rezwenn mo lider, parski mo krwar dan li, parey kouma li krwar dan lazenes. Lazenes devan zot. Lazenes devan zot, parski li kone nou potansiel ki ete. Nou tou zenn la, hein, nou tou, tou bann paran, zot anvi zot zanfan vinn gran, anvi resanble mwa, mo dir zot wi, bizin resanble mwa, parski mo anvi fer pou mo pei, mo anvi debout pou mo pei, akote enn lider, enn lider e enn sel, se Roshi Bhadain. Mo pa pou debout akote personn, aksepte enn dimoun ki ena enn vizion pou servi lepep Moris. Pou mo zanfan, pou zot zanfan, pou tou sa bann paran la ki azordi pe lager pou donn zot bann zanfan enn nouvo lavi, enn lavenir. Azordi, ki zot pe trouve? Kan zot sorti, dizon zot al dan enn restoran, ki zot trouve? Etranze pe servi zot. Me kot sa bann zenes la inn ale? Kot zot inn ale? Zot inn pran, zot inn ale, zot inn pran zot kouraz an me, zot inn al dan bann lezot pei, dan bann pei kouma Kanada, kouma Langleter, Lafrans. Laba ki zot pe fer? Kan zot pe travay dan restoran mem, me selman laba zot pe gagn ase kas pou zot zwenn de bout. Isi, zot paran pa pe kapav zwenn de bout. Mem kantite kas ki nou ti pe pran, nou ti pe ranpli nou tant, kan nou ti pe al fer komision, zordi, ni nou ranpli nou tant, ni nou ranpli nou vant. Kouma nou pou fer pou reste dan sa pei la? Kouma? Kouma nou pou fer? Me ala li la, solision la, li la. Solision la, li la. Mwa, mo enn profesionel. Mo pe aport mo konpetans Roshi Bhadain, mo lider. Parski mo krwar dan li, mo krwar dan lavenir, mo krwar dan so vizion, mo krwar dan so mision. Me zot si, azordi mo pe apel zot. Gete zordi dan nou parti ena ziris, ena antreprener, ena edikatris. Mo pe invit zot vini, amenn zot konpetans, amenn zot profesionel, zot profesion dan nou parti pou ed nou pou nou bann reform. Kouma nou pou kas enn sistem ki kat fami inn amene? Kouma, li pa fasil sa. Li tousel pa pou kapav fer. Li ena nou, lazenes avek li, li ena mwa avek li. Rezwenn mwa, rezwenn li, pou nou kas enn sistem kat fami. Fami, ki sa ve dir fami? Fami ve dir MMM, MSM, Parti Travayis avek PMSD. Sistem la, li parey, li. Zot pe trouve zot mem. Me figir ki sanze. Figir sanze, sistem parey. Figir nek pe sanze. Hein? Nek non ki pe sanze. Me nou pa le nou, nou pe dir zot ek nou bann reform, 80 reform. E toulezour li asize, li panse. Zordi ena tel problem, demin ena tel problem. Kouma mo sanz mo bann reform pou mo adapte avek tou seki pe pase lor terin la, pou ki Lil Moris ena enn meyer lavenir? Zot pa kone zot, li pa dormi. Li pa dormi akoz zot. Li res panse mem, panse mem kouma li pou ed zot, kouma nou pou fer. Me nou, nou la avek li, lazenes la avek li, sel dimoun ki ena kran, tou dimoun dir koumsa, donn zot enn zour pou lepep, kan zot vinn vote. Sel dimoun dir zot, li al fer afidavit lor so bann reform. Si nou fane, so parti fane, li fane, met nou deor. Me kisannla sa kalite kran la? Dan okenn parti pena. Enn sel dimoun ena sa kalite kran la dan antie Lil Moris. Roshi Bhadain. Enn sel. Enn sel ena. E rezwenn nou. Rezwenn Roshi Bhadain. Rezwenn mwa. Amenn zot konpetans, zot expertiz dan reform. Mersi, Manisha, ou trouve ki kalite lintelizans, kalite pwin, e kouma li pou kapav fer, ki konpetans, ki lintelizans, kouma li pe trouve, ki so vizion, se sa ki nou bizin pou Lil Moris. Gete ki ou ena dan sa parlman la e konpare ki ou ena devan ou, ou pou fini trouve oumem ki desizion ou bizin fer pou demin. San tarde, bann kamarad, nou fini dir zot, nou tou nou fini explik zot kifer bizin Roshi, kifer bizin reform parti e kifer bizin kas sa sistem la. Parski avan tou, se nou pei, se Lil Moris, enn sel dimoun zordi ki prezan sir lesikie politik Moris, ki kapav fer sanz sa sistem la, amenn nou Lil Moris dan enn nouvo dimansion e fer nou Lil Moris prospere, se Roshi Bhadain. E nou ena loner pas zot laparol, nou kamarad Roshi Bhadain. Mersi. Mersi boukou bann kamarad. Mersi tou dimoun dan Flacq ki vini zordi, tou bann kamarad ki donn koudme pou organize. Bon, mo dir ou fransman, sa reynion la, nou organize dan enn, konbien, 10 zour, enn semenn. Partou kot nou pe ale, antie Moris, dimoun pe dir nou, ou bizin vinn fer reynion dan nou landrwa, ou bizin vinn fer reynion dan nou vilaz, ou bizin vinn zwenn nou. Me nou pe fer li, nou pe bouz partou, nou ti dan Saint-Pierre, dan Rose Belle, la fek la dan Sebastopol, zordi dan sant de Flacq, apre nou ena ankor lezot plas pou nou ale. Kifer nou pe marse, nou pe al explik dimoun aster la? Parski sa sitiasion ki pou arive divan la la, li pou telman grav. Li pou vinn enn zafer ki pou vinn konpletman insoutenab, kot dimoun pou soufer e personn pa pe dir ou laverite. Personn pa pe explik ou vremem ki pou arive dan 2 mwa, dan 3 mwa, dan 6 mwa, dan enn bann ane. Li extra inportan ki tou dimoun konpran. Sa lafime ki ena, ki bann la met dan lizie la, anbet dimoun la, bizin tir sa lafime la pou dimoun la konpran. E dimoun la kapav li osi pas mesaz la ant tou so bann fami, kamarad, vwazin, koleg, pou ki dimoun dan Moris konpran vremem ki pe deroule. Parski si ou pa pou konpran, ou pa kapav pran desizion ki bizin. Fode ou konpran ki pe deroule. Mo zis pran enn de lexanp ki'nn arive la. Nou koz lor laktialite aster la la. Bérenger demisione kouma vis-premie minis. Kan li demisione, ki li pe dir ou? Ki ou'nn tande li dir? Dir mwa, mo gete, mo tande. Ki li explik ou? Frod, koripsion. Ale, nou pran sa mem. Me tou seki ti arive anba Jugnauth la, tou sa bann zafer frod, koripsion, nou tande, pack and blister, mol Molnupiravir, lepok Covid, kantite kasinn kokin, MIC, Labank Santral, kantite kas ti tire, donn ti kopin, Maradiva, 3.2 miliar, tou seki ti arive avan la, li'nn sanze aster? Sa gouvernman la, li'nn sanze aster? Me Deputy Prime Minister la, pe sorti, pe vinn dir ou koumsa. Kokin parey, koripsion parey. Lontan ti ena lakouzinn, aster ena gang de cinq. Aster li pe dir ou gang de cinq pe fer piti, pa mwa ki dir, li ki dir. Li pe dir ou vinn konbien? 25, pa apre pa. Me ki'nn sanze? Si enn dimoun ki limem li nimero 2 dan gouvernman la, li pe sorti apre enn bann ane edmi, pou li dir ou seki ti pe arive avan la, lansien rezim la, ek seki pe arive aster la la, li ankor parey. Les mo dir zot enn zafer, zot tande de zafer li ti koze lor koripsion. Enn zafer li dir ou, enn minis travayis. Mo espere zot tou inn ekoute, inn tande. Enn minis travayis inn vinn get li pou dir li koumsa ki ena enn dimoun ki travay dan Prime Minister's Office, ki fer dimann bribe, inn fer dimann pou donn li bribe, e lerla li kom Deputy Prime Minister, li'nn al raport sa o Premie Minis. Lerla li dir ou Premie Minis la inn dir koumsa, be ki prev ena? Aster li, Bérenger, li pe dir ou koumsa, be lot kou kan dimoun dimann bribe, mo pou dir li donn enn resi. Lerla mo pou al montre resi la laba. Li pe dir, bien bon, nou tou nou tande, zournalis, nou lor Facebook, tousala, nou gete lor rezo sosio, nou tande, nou trouve. Me dir bann zafer la. Ou pena prev, resi. Me ou pena enn temwin, sa minis travayis la, ki ti vinn get ou la. Mo koz kouma avoka ou, dan lakour. Pa zis resi, dokiman ki done dan lakour kouma prev. Temwagnaz, temwin, pa vini sou ser, pa vinn koze dan lakour. Me sa minis travayis la, li, li pa ale, li pa al dir so premie minis ki'nn arive, kouma inn arive, ki dimoun dan biro premie minis la mem, inn dimann kas, inn dir al donn kas, donn bray. Ki pe fer la? Pe zet enn lafime dan ou lizie. Aster pe ranze li. Me kifer li pa donn non sa minis travayis la? Boug la ti vinn get li, ti dir ou ti pe donn bray, dimoun dan PMO pe pran kas. Me kifer li pa donn non boug la pou ki tou dimoun dan Moris kone me kisannla sa? Koumsa, si ena pou fer lanket, me ou kone, ofiser la bizin pran statement, tousala, non? La, mwa, mo donn ou enn ransegnman, li, li pa dir ou, les mwa mo dir ou aster. E mo espere ki tou dimoun lor Facebook, zot tou pe tande, sa la fini ale, pa koup internet aster, kapav tande lor Facebook, tou dimoun antie Moris pe ekoute. Sa dimoun ki ti pe vinn donn bribe la, ti enn direkter enn kolez dan Flacq lamem la. Enn kolez dan Flacq ki ti pe al donn bribe, parski dan kolez la ena pinez, dan kolez la latab inn fini kase, e li bizin gagn grant ar gouvernman. Alor, inn al get minis la pou donn bribe atraver enn dimoun dan Prime Minister's Office, parski pou li kontigne gagn sa kas la ar gouvernman. Ala kwa mo vinn dir ou. E kifer bann la pa ale, pa al denonse, ena lapolis, ena FCC, ena tousala, ou ena minis pe dir dimann bribe, tou seki ou pe trouve, zot pe zet enn lafime dan ou lizie, sistem kokin pe deroul parey. Si ou get sa bann dimoun ki ti pe gagne sou Jugnauth la, ti pe vinn miliarder, ti pe gagn kas Labank Santral. Zordi, mem dimoun nou pe trouve, seki ti pe livre pwason dan prizon, limem li pe regagn mem kontra pou al livre pwason dan prizon. E sa lepok la, li ti pe travay bien pros ar Pravind Jugnauth. Zordi, se gouvernman la ki pe donn li kontra pou al livre pwason dan prizon. Me dir bann zafer, kifer zot interese ek sa kontra pwason, nou tande tou dimoun pe interese ar kontra pwason. Kifer? Me parski ou bizin ouver pwason la pou gete ki kalite pikan ena ladan, kan pe donn sa dan prizon laba, lerla ki ou pou konpran kifer pe donn kontra pwason dan prizon. Lerla ou pou konpran sa sistem ki bizin kase la, kouma li roule. Tou sa, se enn explik ou la, bizin kas sistem, bizin kas sistem. Sistem deroul parey, Jugnauth ale, lot vini, lot ale, sannla revini, sistem deroul parey. Mem dimoun gagn kontra, sistem dan prizon pe deroul parey, tou dimoun pe rod gagn kontra pwason, kifer? Parski bizin ouver pwason pou al kone ki ena ladan. Tuna mem zafer, bann kontra lor depor. Kontra tuna, ton, Moris exporte. Ou kone Moris gagn 10 000 tonn ki li gagn drwa exporte dapre Linion Eropeenn ou seki nou signe. Parski nou ena boukou lamer, nou. 23 000 kilomet lamer. Nou dan 25 pli gran teritwar o mond. Pa get zis sa ti bout lil lor ki nou pe viv, nou tou la. Get later ek dilo ou met ansam, nou dan 25 pli gran teritwar o mond. Gouvernman inn ale, gouvernman inn vini, zame inn konn servi sa resours la kouma bizin servi. Zot tou vini koze. Pou met bato semi-indistriel, pou fer dimoun al lapes ziska lwin, pou fer tel sa. Nanye pa'nn fer. Nanye pa'nn fer. Zordi Moris pe inport 12 miliar roupi pwason. E tou kas pa pou kit pei la, li ale. 12 000 milion roupi pwason, nou inporte par banane. Manze, nou pe inport 56 miliar roupi manze. Ou kone ki vedir sa, 56 000 milion roupi manze? Tou pe inporte. Al gete kote, lot zour mo vinn dimoun kan to kwi rougay. Karay la inporte, dilwil la inporte, sa zonion to pe mete ladan la inporte, to pe met sebret sek dan rougay la, sebret sek la inporte, disel to pe met ladan, disel la osi inporte. Me ki to fer dan sa pei la? Ki sa bann gouvernman la inn kapav vini, vinn montre ou ki vremem? Zordi, pe dir ou nou pe pas mizer, bizin koup pansion, bizin fer 60 vinn 65, bizin koup allowance tou ti dimoun, bizin mont pri gaz, bizin mont pri diesel. Me kifer? Parski nou inport boukou. Parski kifer? Tou vinn par container. Tou vini inporte par container, akoz sa zordi, li tou kout ser, kan li kout ser, ou pey plis. Me si ou ti konn vinn fer ou zafer par ou, ou konn dan ou sistem lagrikiltir, ou konn plante, ou sistem lapes, ou konn lapes, ou pa ti pou bizin al aste 57 miliar roupi manze, ou pa ti pou bizin al aste 12 miliar roupi pwason. Samem montre ou kouma sa gouvernman kouyonn ou, sak kou vini koz gran gran koze, me seki ena pou fer sinp zafer. Sinp zafer. Ou bizin kapav nouri ou lepep ar seki ou prodwir dan Moris. Ou bizin kapav nouri sa 1.2 milion dimoun la ar seki ou prodwir isi. Enn pei ki pa prodwir sifizaman pou li nouri so lepep, sa pei la toultan pou enn pei vilnerab. Toultan li pou enn pei a risk. Sak kou enn zafer arive deor, tou pri pou monte isi. Parski ou bizin amenn par bato. Parski ou pou bizin pey fret maritim. Ou pou bizin pey container 2000, 3000 dolar pli ser. Tou inportater ki pou bizin pey ser, kan li fini amenn zafer la, li pou bizin livre li lor enn pri pli ser. Laboutik, sipermarse pou vann li pli ser. Si enn gouvernman kontan ou, si enn premie minis konn roul so pei, premie zafer li bizin fer pou soulaz so popilasion, li bizin al fer seki ena pou fer pou kapav prodwir sifizaman, lokalman, aret inporte sa kantite ki pe inporte la. Gouvernman ale, gouvernman vini, personn pa resi fer sa. Ki li an term lapes, ki li an term agrikol. De zafer pli sinp. Ledikasion. Zot dir ou donn ledikasion gratis. Akoz sa, ou bizin rapele ki donn ledikasion gratis. Bien bon, bien bon, ledikasion gratis. Ki'nn arive sa lane la? Rezilta senior SC. 50% dimoun ki konpoze SC inn gagn 0 kredi, 1 kredi, 2 kredi. 50%. Lamwatie dimoun inn konpoz senior dan Moris pa'nn kapav gagn plis ki 2 kredi. Aster ou pe dir mwa, sistem ledikasion gratis get zordi, dimoun pe gagn sa kalite rezilta la, me dimoun ti bizin gagn bon rezilta ledikasion gratis. Ki'nn arive? Kouma inn arive? Gouvernman avan, eleksion ti pe vini 2024. Tou sa bann zenn la, bann zanfan la ti pe konpoz lexame grade 9, samem ti Form 3. Ou kone ki zot fer? Zot dir eleksion pe vini, fode personn pa fel. Pase, tou dimoun pase grade 9. Samem zanfan ki konpoz senior, gagn 0 kredi, 1 kredi, 2 kredi la. Parski seki avan la. E sannla la, sannla la ki pe fer li 1 an edmi pase, zero. Ledikasion, lasante parey, al dan lopital. Zordi pe dir ou bizin pran infirmie amene depi deor. Ou sekter ledikasion, ou sekter lasante, ou manze ki ou manze, pwason, tou seki ou pe gete. Sistem la, inn fini anba lao. Kan ou ekout seki sa boug la, kan li pe kite Beranze, li pe ale, li pe dir. Li dir ou ena kokin, ou dir, "Ah non, koripsion, kokin parey." Apre ki li dir ou, dir mwa ki li dir. Malon la, li dakor. Li dir, lekonomi. Nou koumans la. Li dir ou, depi 1 an edmi, zot pe lager, si pa pou donn enn sase, enn dimoun militan, ouswa bizin donn enn dimoun travayis. Sase, ou kone, kot al lasas. Alor, gouvernman avan ti ras sase la, aster travayis o pouvwar, MMM o pouvwar, Beranze pe dir ou 10 kou, 15 kou, li ena get Ramgoolam pou dir donn sa militan la, sa sase la, Ramgoolam pe dir non, bizin donn pou travayis la, ala kouma ou pei pe roule. Sase, zot pe lager sase. Apre ki li dir ou, dir mwa, ou ekoute, ki li dir ou, dir mwa? Lekonomi li pe koze. Ale, mo explik ou lekonomi. Premie zafer, lane dernier, ki zot ti dir ou? Enn sel sante ti sante lane dernier. Ki sante sa? Lake sbir. Enn mari seka sa. Lake sbir. Sa lane la, ena enn lot sante aster. Lager dan Liran. Lane prosenn, sante gete, dir mwa. Dir, Moody's downgrade nou. Moody's pou downgrade Moris. Apre sa, lot lane gete. Ala bezin nou met dan lalis nwar, dan lalis griz, FATF. Sekter servis finansie fini. Vire tourne, sak lane zot ena enn dialog, me laverite se ki ou pou kontigne pey ser dan laboutik. Ou pou kontigne ramas beze parey, elektrisite pou monte, gaz pou monte, lesans pou monte, diesel pou monte, tou seki zot promet. Lor sa zafer pansion la. Zot pa ti promet 21 500, pena video partou, zot dir 21 500 pansion vieyes. Ti dir, pa ti dir? Ti dir, 21 500 pansion vieyes. Pa ti dir, pou gagn pansion vev, pansion andikape, plis pansion vieyes osi pou gagne. Doub. Ti dir, pa ti dir? Kouma vini, inn fer eleksion minisipal, gagn eleksion minisipal, bidze pase lane dernier. Premie zafer ki inn fer, li koup pansion la. 60 atann 65. Me ou kone konbien kas limanz sa dimoun? Seki ti pou gagn 60 an, bizin atann 65 la. 15 000, 16 000 roupi par mwa. Si ou miltipliye li par 13 mwa, dan enn bann ane, fer apepre 200 000 roupi. Si ou miltipliye li lor sink bann ane, 1 milion. 1 milion kokin dan pos, bann voler pansion. 1 milion kokin dan pos, sak dimoun ki ti pou gagn sa pansion la, laz 60 an. Si dan enn lakaz, ena enn misie, enn madam ki ti pou gagn 60 an, bizin atann 65, ou kokin 2 milion roupi dan sa lakaz la. Si enn voler ti rant kot ou, ti kokin 2 milion, ki ou ti pou fer? Ki ou ti pou fer? Me sa zot fer la. Sa zot fer la. E kan zot koup pansion la, zot tann Bhagwan pe dir li pou al travay pou militan, li fer militan gagn travay, akoz sa li reste. Li pe reste, kouma dir militan, kouma dir, kone, ena de kalite militan, se tou sa zistwar la, kan mo tande, mo konpran mwa. Ena de kalite militan. Enn la latet ot, enn la lame long. Pe konpran? Enn militan latet ot, enn militan lame long. Aster li pe dir li pou res dan gouvernman pou fer gete, pou fer militan fer bann ane soufer, pou fer li gagn travay. Li pe dir ou enn zafer, militan la li pa ti vinn militan, li pa ti milite pou gagn travay, li. Li ti milite parski li ti krwar dan enn koz. Li ti milite parski li ti krwar dan enn ideolozi. Li ti milite parski li ti anvi enn pei meyer. Li pa ti vini parski li ti enn voler bout pou li tal lame, li. Li pa ti vinn tal lame, li. Zordi, ou pe dir ou res dan gouvernman akoz sa. Me, kot ideolozi MMM la aster? Kot sa koz ki ou ti pe lager, lager pou travayer, lager pou lot, tousala? Kote? Aster ou vinn rod bout. Me enn mesaz mo ena pou li. Jugnauth, konbien dimoun li fer travay gagne? Konbien travay dimoun li gagne kan Jugnauth ti la 10 bann ane? Bon, tou ti met dimoun, vre manti? Rezilta eleksion ki'nn arive, en? 60-0. E sa la pe krwar ki, kouma dir, kan li pou al fer favoritis, kan li pou al fer, kouma dir, rod bout, li, ou bizin travay pou tou pei la. Ou bizin travay pou tou dimoun dan pei la. Ou bizin fer tou dimoun gagn so oportinite, so sans pou li gagn travay la. Pa kapav sannla la vini dir sannla la kol mo lafis, mo pou al met pou li. Lerla lot la la vini, sa kout la sannla la so tou kol lafis pou li. Get sa ki SLGSC la. 1463 dimoun, 1463 fami mo'nn al lager pou zot dan Lakour Siprem. Enn vandredi sa, le 15, le 16 me lane dernier, donn tou dimoun let, 1400 fami met deor. Bann dimoun pe ramas salte. Bann dimoun pe fer ziska dimoun mor, burial ground attendant, pran lekor dimoun mor, pe met laba. Bann dimoun pe fer sa kalite travay la, ou al ras sa travay la, ou al ras sa bouse manze la, ou li. E kifer ou dir sa? Parski Jugnauth, kan inn pran, se pa ki boug li'nn met laba dan LGSC, pa'nn swiv prosedir, pa'nn fer kouma bizin fer. Nou lager pou fer dimoun la res dan zot travay 8 mwa, zot tou res dan zot travay e gagn zot bonis desam tou. Kan nou gagn zizman final, dan sa zizman lakour la, kat plas inn ekrir, pena okenn fot de lapar de sa bann anplwaye la. Bann attendant, bann refuse collector, bann burial ground attendant, tou sa bann dimoun. Kat plas mete, ni dan zot appointment, ni dan zot termination, pena okenn fot de zot par. E Lakour Siprem ekrir dan sa zizman la, li dir ou kan LGSC repran dimoun divan, me konsider sa bann dimoun la. Parski pena fot de zot par, zot pa blame zot. Se pa ki chairman inn fane laba, pa donn fer travay. Parski sa pe fer dan kat miray LGSC laba. Boug la inn advertise, li ale, li gagn so travay, e sa se enn bann ane li atann pou gagn travay la, me ki li kone ki pe deroule dan kat miray laba, dan chairman so biro laba. Alor, Lakour dir sa. Ou kone ki zot fer LGSC avek sa gouvernman la? 21 zour ena, ou kapav fer lapel. Le trwaziem zour, li tir 1463 let, li met zot tou deor. Ou kone ki arive dan Moris lerla? Kan met tousala deor, la nou met kes lapel la. Bondie, sa bann dimoun la, kanmem ki travay ou pe fer, ou pe ramas salte, ou pe fer attendant, ou pe fer tou sa bann travay ki ed la, pou ki ed nou. Parski sinon, nou vinn dan malprop. Si pena dimoun ki pe fer travay la dan Moris. Mo dir li, mo pou pran ou depi isi, depi Moris. Mo pou amenn sa kes la devan lerwa Langleter, so konsey prive. Mo pou fer dimoun ki pe travay sa nivo la, al fer lazistis laba, devan lerwa Langleter, so bann senk ziz Angle. Parski isi dan so pei, li ramas salte, pa kapav gagn lazistis. Pa kapav gagn. Zordi, aster zot pe tir let, zot pe koumans repran enn sa bann dimoun la la. Get travay Bondie, get travay Bondie. Ou kone ki'nn arive? Ki'nn arive? Dir mwa ki'nn arive, ki fer pe tir let, pe repran inpe, pa tou, enn parti pran. Ki fer? Parski telman pena dimoun pou ramas tou sa bann ordir, bann salte la, inn gagn infestasion lera partou dan Moris. Inn gagn maladi lera dan Moris. Al gete lor lagazet partou. Sipa ki nom apele, ki maladi, kouma dir ta pou dir nou. Leptospiroz, sipa kouma li pe dir, li apele maladi lera, pe fer dimoun gagn sa maladi la. Ki fer? Parski salte partou. Me kisannla antor? Kisannla met sa 1463 dimoun la deor, kan zot ti pe travay, depi konbien mwa ti pe koup pansion dan zot lapey? Enn sel kou, fini, be ala konsekans, kan ou pa konn roul pei, kan ou pa konn pran desizion, kan ou pe rod met dimoun deor dan travay akoz lansien rezim inn pran, ki ou al met lot dimoun aster, get so reperkision, get ki arive. Mem zafer pou zafer loto, bann zenes, taler la zot tou pe koz zenes. Zenes ki ena anvi, kan li koumans travay, li kapav aste loto, vreman dir. Wi. Isi, pe dir, nou bizin, dapre seki lanvironnman, ena bann sanzman klimatik, bizin aste loto ki pa roul lor diesel, pa roul lor lesans. Get la, pri diesel pe monte, ki fer? Ki fer li pe kout nou pei boukou. Parski tou zafer la, loto pe roul lor lesans, diesel. Alor, tou bann loto ibrid, elektrik, get zot desizion sa gouvernman la dernie fwa. Li dir ou koumsa, li remet duty lor tou. Duty lor loto elektrik, duty lor loto ibrid. Selman lor loto segonn me, kan ou pou vande, aste vande, ou pa pey lanrezistreman. Me ki ou pe dir dimoun la? Al aste loto segonn me, aret aste loto ibrid elektrik, aret aste loto nef. Dan enn bann ane, sa bese kout aksidan partou, konbien dimoun pe mor la. Parski pli vie loto roul lor sime, so larou pa bon, ena pies pa bon, me pe koz pli boukou aksidan. Aster ou kone ki li fer? Li dir ou be, li met permi a pwin. Aster li met permi a pwin. Me kifer inn ariv sa sitiasion la? Parski tomem to'nn pran desizion, to'nn remet duty lor ibrid elektrik. E zordi to pou dir kouma bizin diesel, bizin lesans, lager dan Iran, me si to ti pe roul loto elektrik ibrid, be pa ti pou bizin sa kantite lesans, diesel la, vreman dir. Me ki kalite reflesi zot pe reflesi isi? Ki kalite reflesi zot pe reflesi? Aster vini koup pansion, koup sa allowance MRA ki tou ti dimoun pe gagne. Mo'nn al fer kalkil. Ou kone, dan sa bann dimoun ki pe gagn 15 000, 16 000, 17 000 roupi par mwa, ou pe koup 1000 roupi pou li. Premie lane, 333 roupi, deziem lane, 666 roupi, sa lane la pou koup 666, lane prosenn pou koup 1000 roupi, fini. Pa pou gagn allowance. Child allowance, income allowance, tou sa bann allowance, tou koupe, maternity allowance, tou koupe. Me konbien kas to pe save, to pe fer enn saving, ou konbien kas to ekonomize, kan to koup sa? Me si ou pe get li 300 roupi pou enn ti dimoun, me li pa, ou azout, ou miltipliye li par konbien dimoun ena, me li pa pe fer enn bel kas. Me pou sa dimoun la, kan ou pe tir sa 300 roupi la, sa 600 roupi la, dan sa kas ki li pe gagne 15 000 roupi pou li viv la, pou li, li pe fer enn gran lefe. Me kifer ou pa takse dimoun ki bizin takse, ou pa bez ti dimoun la koumsa? Kifer? Konbien kas ou gagne anplis? Kan ou pou asize, ou pou reflesi ki sa gouvernman la inn fer, zordi mo kapav dir ou, li pa'nn vinn travay pou ou. Li pa'nn vinn travay pou ou. Li pe travay pou enn sistem ki'nn kontigne pandan konbien bann ane. Zot lame li pe atase ar dimoun ki'nn finans zot eleksion, ar dimoun ki, get, mo pou dir ou, dan Sebastopol, mo ti explik sa lot zour. Mo'nn al gete dan sekter prive, bann konpagni konbien profi fer. Enn sel pei, Lil Moris. Mem lekonomi, mem travayer, mem roupi ki servi partou. Me MCB fer dan lane ki fek fini la, 18 miliar roupi profi. Zis MCB. Ou get Afrasia, 6 miliar profi. Ciel, sipa konbien miliar, 3,8 miliar profi. Ou kan mo azoute koumsa, si mo pran tou gran group dan Moris, so Medine, so Terra, so Alteo, so lot, tou seki ena la, Ascencia, lot tou, inn ariv lao 60 miliar roupi profi. Me kouma kote sekter prive la, li pe konn roul so zafer, li konn administre, li konn zere, dan enn bann ane, sekter prive pe fer 60 miliar profi. Isi, dimoun inn vote, sekter piblik pe roul gouvernman, lakes vid. Mem pei, mem lekonomi, mem roupi, mem workforce, mem travayer. Me kouma laba ena 60 miliar profi, isi la lakes vid? Parski sa bann gouvernman ki ou'nn mete pou roul pei la, ki li Jugnauth, ki li Ramgoolam, ki li ninport kisannla ou'nn mete avek zot bann dimoun otour zot, zot pe travay pou mem sistem. Zot pe travay pou mem sistem. Samem ki ou trouv mem dimoun ki ti dan konstriksion, ki ti pe fer ta proze gouvernman, lakaz NSDL, lot, lot, ou trouv mem dimoun ki vini ki pe gagn kontra aster. Mem dimoun ki pe livre pwason, mem dimoun ki tousa. Partou kot ou gete li koumsa. Me pe kouyonn ou, pe zet lafime dan ou lizie, pe montre ou enn zafer. Kan pou vini pou eleksion, get mo dir ou kouma gagn eleksion. Bannla zot model. Pa pou koz tou sa bann zafer la ou. La, li pou vini, li pou dir ou koumsa, ou kone, bizin diviz dimoun la, la. La, li pou koz jat, pat, ou koumsa, lot la koumsa, nou sosio-kiltirel isi, ou pou laba, sakenn koumsa, sannla la indou, sannla la mizilman, sannla la kreol, sannla tamoul, sannla sinwa, sannla tou, kase par kominote. Kan fini fer sa premie travay la, parski aster sa gagn vot la. Deziem ler la, vinn anbet vie dimoun. Ou pou gagn pansion, ou pou gagn sa, ou pou gagn tou. Zame pa'nn dir ou pou al koupe, pou al fer sa bann zafer la. 21 500 ou gagn. Aster kan ou fini kas dimoun la koumsa, ou fini kas, kouma dir, an term travayer, zenn, pansione, ki pe fer, aster ou vini, ou pran valiz kas. Kot kapav aste, lavey eleksion, desann, pran valiz kas, al aste isi, al aste laba. Me ar ki li pe gagn ou vot? Li pe gagn ou vot par diviz ou. Li pe gagn ou vot par fer fos promes. Li pe gagn ou vot par fann kas. E enn fwa ki fini rant laba, zafer la roul parey, mem sistem. Ki vedir ki ou pou res pas mizer mem, ou pou res soufer mem, ou pou res dan sa sitiasion ki ou ete la. Sa bout ki mo fek explik ou la, al explik sa tou dimoun dan Moris. Parski sa sistem ki ena la, pou resi gagn gouvernman, gagn pouvwar, pou donn ou zet lafime dan ou lizie, bizin diviz ou avan. Bizin montre ou, ou ek lot la la pa parey. Sannla la koumsa, lot la la koumsa. Sannla la tel manier, lot la la tel manier. Lerla kan ou fini fer sa, aster, ou bizin dir li, mo pou donn ou sa, mo pou donn ou zanfan travay, mo pou donn ou plis pansion, mo pou donn ou foutbol angle gratis. Mo pou al tir sa 150 roupi MBC, ta TV license fee ou pe peye la, mo bizin pou donn ou. Sa ki zot fer. Lerla, apre, si pa'nn resi fer tousala, lerla pran valiz la, mene desann kot ou, dir ou, "Be gard sa enn kou, pran sa bann dimoun la, ou al vote." Koumsa ki zot travay. Me ki arive apre? Sa mem lafime ki bizin tire dan lizie tou dimoun la, al fer tou dimoun konpran, ou ena enn sel sans. Kifer nou pe vinn la, kifer nou pe koz tousala azordi, e nou bann antie Moris, se parski ena enn sel sans. Ekout mwa bien aster. Si sa zafer la napa sanze lot kou, kan tou dimoun pou al vote, pa pou kapav reste dan sa pei la. Pa pou kapav reste dan sa pei la. Sitiasion la, ki nou lor kote lekonomi, la ou tann Beranze dir ou lepor, container pa pe vini dan Moris. Sa bann gran konpagni MSC Shipping, Maersk la, inn dir ou si ou pa donn 20 poursan, 20 poursan aksion dan cargo handling, zot pa pou vinn amenn zot bann container pou sa debarke dan Moris. Inportater pou bizin al sers so container dan Tamatave, al sers container dan La Réunion. Kifer? Parski Moris so sistem pou li nepli ekonomikman viab. Akoz sa, li dir, "Donn mwa aksionarya, mo pou investir ladan, mo pou amenn teknolozi, mo pou amenn nouvo sistem, parski ou pe pey tro gro, gro kas laba, me aster nou bizin met enn nouvo sistem pou kapav fer sa. Sinon, lepor fini." Li pe dir ou lalis griz. Sa, Bogalba la. Bogalba, ou kone kisannla? Minis Titane. Hein? Li enn minis, pey sa, kabol, ben, pa. Ki ti pe dir ou? Dout monte. Sa, ti monte Bogalba. Avan eleksion, ti pe dir ou? Dout monte Bogalba. Hein? Elektrisite, dout monte Bogalba. Hein? Weetabix monte Bogalba. Be apre ki arive la? Donk, sa, se li, laz pansion monte Bogalba, gaz monte Bogalba, diesel so pri monte Bogalba, tousala. Li, li sipoze okip sekter servis finansie. La, so prop lider, parski mem li, so prop lider pe vinn dir ou koumsa, nou pou al lor lalis griz. Ou kone ki vedir lalis griz? Sa vedir ou sekter servis finansie fini. Avan dimoun avoy kas Moris, investiser avoy kas, ouswa ou ena fami deor avoy kas Moris, ou pou avoy sa dan enn pei ki blacklisted, ki greylisted. Ou kone ki sa lamerdman la? Ou kone pou investisman kouma enn pei kapav roule lekonomi koumsa? Me tousala divan la, lepor, Moody's, mo'nn explike lor radio, lor Top FM yer. Lalis griz, tousala pa mwa, Beranze pe dir tousala. Li ki asiz laba, li met tou dosie. Li ki trouve ki pe deroule, li ki asiz dan Konsey de Minis. Li ki pe dir ou tousala. Plis lor la, tou pri pou monte, la elektrisite pou monte. Avek sa zafer diesel la, transpor pou monte, boulanzri dipin pou monte. Ena enn lefe domino dan lekonomi la, seki pou arive. Me tou seki pou arive la, samem mo pe dir ou. Pou dimoun la zwenn debout pou vinn de plizanpli, de plizanpli difisil. Sa gouvernman la, malerezman, li pou kontigne pou enpe letan, me kan linn ale, si dimoun fer sa erer pou dir reamenn Jugnauth la, be sa li pou fatal pou Lil Moris sa. Fatal! Fini lamem sa. Dayer, kan ou met enn linz sal, ou al travay, ou met enn linz, linn sal, li gagn transpirasion, li gagn lapousier, ou rant dan ou saldebin, ou tir sa linz sal la, ou met sa dan panie linz sal. Me ou pa kapav dime ou vini, ou repran linz sal la dan sa panie la, ou remet sa lor ou lekor, vreman, si ou kapav fer sa. Me Jugnauth ti parey. Fode tou seki linn fer la, zame pa reamene sa. Ou reamene, pa li ki pou pran desizion. So madam pou asiz laba lakwizinn ki pou pran desizion. Misie Moustas ki pou koze. Ganja pou plante dan lakour dimoun, pou fer ramas dimoun, internet pou koupe. koupe, tousala pa'nn arive, ou kapav konsider re al laba, dan sa direksion la? Sa ki dir ou, an Hindi dir ou, li dir ou kouma, ou bizin, kan ou pe met linz prop. E la, fini tir linz sal la, ou zete. Aster ou ena linz prop dan larmwar ki deryer ou la. Ki ou fer, ou met linz prop la, ou sal remet linz sal la? Sa mem ki dir ou dan Hindi. Nahi kapde, nahi soch. Nahi soch, nahi bhavish. Nahi bhavish, nahi raj, nahi desh. Li dir ou koumsa, ou bizin ena enn nouvo fason panse, enn nouvo mantalite, pou ki ou gagn enn nouvo lavenir. E sa nouvo lavenir la, li fer atraver enn nouvo gouvernman. Ou bizin fini ek sa sistem ansien la. Ou pe konpran? Lerla ou pou gagn nouvo Lil Moris. Sa mem tou ki pe dir ou la. Bizin mazinn sa toultan. Apre sa bann zafer kouyonn dimoun, zet lafime dan lizie. Mo krwar tou dimoun inn koumans trouv kler aster, vreman, ti tou sa explike ki'nn explike la. Kan ou pe donn li konfians, kan ou pe vote 60-0, ou pe donn ou konfians sa, vreman, ti. Ou pe mazinn ou zanfan, ou pe mazinn ou sitiasion, ou pe mazinn ou lakaz, e ou pe donn ou konfians kan ou pe dir tir lot la la, BLD, met sannla la. Me kan ou donn li ou konfians, ki li'nn fer ek sa konfians la? Ki li'nn fer ek sa? Traizon. Sa mem dir ou an Hindi, mo pou redir. Janta ne vishwas diya. Unhon ne vishwasghat kiya. Vishwasghat. E dir ou ladan, जनता का विश्वास तोड़ना सबसे बड़ा गुनाह है, सबसे बड़ा पाप है. Ou konpran? Sa mem pli gran pese ki ou kapav fer, sa kan ou al trair sa konfians sa dimoun la, parski li, li pe travay so lasier, so fami, li konn so problem, li pe donn ou konfians, li pe met vot la kot ou pou al tir li dan sa problem la. Pa pou trair sa konfians la. Pa pou trair sa konfians la. Ou konpran? Pas sa mesaz la tou dimoun, fer dimoun kone. Mo kontigne an Hindi, mo pou dir ou, partou kot nou pe ale, dan tou vilaz, dan lavil, dimoun Reform Party partou aster. Partou kot nou pe ale. Kot nou pe ale, dimoun pe dir nou sa enn nou bizin aster. Me mo mesaz an Hindi bien sinp. चारों तरफ, sak gaon ki ena kot ou pe ale, Reform Party का आदमी है. Ou pou trouve sa triko zonn la partou kot ou pe ale. डर किस बात की? Kifer ou bizin gagn per? Ki per ou bizin gagn aster? Leker zonn, Sudarshan है. Apre sa, pena pou per. Pena pou per. E, mo pou dir ou, kan ou pe get sa vie sistem la, bizin sanze, bizin kase sistem la, pa pou kase? Oblize kase. Dimoun dir mwa koumsa, mo get lor Facebook, ou bizin fer lalians, ou pou bizin sannla la, tousel pa pou gagn eleksion. Mo dir, we, mo dakor, ou tousel pa pou gagn eleksion. Bizin gagn boukou met ansam pou gagn eleksion. Me dernie fwa, pa sa moun fer. Dernie fwa ki ou ti fer? Ou pran MMM, ou pran Travayis, ou pran Soubron, ou pran lot la la, li sorti pa met ansam. Dream Team. Ay, soudan. Dream Team. Mwa, mo kontan get football, mwa. Mo kontan get Liverpool zwe. Liverpool, sa la, la, sa kantite zwer ena aste laba. 100 milion enn zwer. Wirtz, 125 milion, Isak, Ekitike, le tou, konbien zwer ena aste? Kan met lor terin, pe gagn bate ar tou ti lekip ki existe. Pe gagn bate ar Wolverhampton, pe gagn bate ar Brighton, pe gagn bate. Me tou sa vedet ki ou pran, ou met ansam la, pa vedir ki ou gagn Dream Team. Pa Dream Team sa. Sa team la, li fini vinn enn kosmar sa. Nightmare team ki pe deroule la. Sa mem ki pe ranse pe vinn dir ou, ziska so MMM inn kas an de. Pena Dream Team. Sa vedir kan ou pe dir mwa lalians, mazinn bien ki ou pe dir mwa fer. Mwa, pena problem, mwa. Mo kapav fer lalians. Ar ninport kisannla mo kapav fer. Ki problem ena? Gagn eleksion fasil lerla. Dimoun la pou dir, mo get for, mo vote, sa ladans la, bel ladans, mama, extra. Me pei kouma ou oule. Landime kan eleksion fini, pei la kouma ou oule, mo poz kestion. Parski ou'nn trouve, ou'nn trouve, ou kone tou gran lalians inn kase. Bonom Jugnauth fer lalians ek MMM an 91, rezilta 54-6. 3 an apre, Bérenger invit Ramgoolam, li gawo, kase. Avan sa osi, lalians MSM Travayis kase, lepok Satcam Boolell. Lerla, bonom Jugnauth dir kouma, mo pe trouv trin la pe al kraze, mo sot depi dan trin la, li al fer lalians avek MMM. Ti kase sa osi. 95, 60-0, Travayis MMM. Ki ti arive? Kase. 2010, ble, blan, rouz. Travayis MSM, ki lalians ou pa'nn trouve, ba, tou maryaz lisien ou'nn fini gete. Tou maryaz lisien ou'nn fini gete. Ble, blan, rouz, 2010. Lalians enn an apre, kase. Kes met pont, kes lot. Ramgoolam roule, Jugnauth deor. Kan ou'nn vinn la, 2024, res 60-0. La ki'nn arive, Bérenger Ramgoolam? Me ki ou pa pe konpran ki sa bann gran lalians la napa kapav travay pou pei, bay? Pa kapav, get laverite divan ou. Zame li pou kapav travay pou lintere zot, pou lager ant zot, kisannla pou gagn sase. Zot mem zot vinn dir ou, si pa sase la pou donn sannla, la pou donn lot la la. Patron pe dir ou, nou fer militan gagn travay. Mo gete si Travayis pou les li gagn militan gagn travay. Mo gete ki pou arive divan la. Konbien travay li pou gagne, akoz sa, dan gouvernman. Ou bizin konpran zot sistem napa marse. Ou bizin nouvo sistem pou nou ranz sa sistem la, li nouri limem li. Ou konpran? Enn la ale, lot la vini, li nouri limem. Nou bizin enn nouvo fason fer pou nou kapav redres sa pei la. Enn sel sans ena, zis sa prosin kou la. Dakor, mwa? Kisannla ki bizin dan gouvernman lot kou? Reform Party? Mo pa'nn ferm okenn laport. Dimoun dan Facebook mete, sa ena pou fer larzan, sa, mo pa'nn koz ar personn. Valer di zour, mwa mo pe dir ou, internet, tou dimoun pe gete, antie lemond pe gete. Ni enn dimoun inn koz ar mwa, ni mwa mo'nn koz ek enn dimoun lor zafer lalians. Nou, nou pe al antie Moris pou nou grandi Reform. Nou problem se grandi Reform. Reform ki vinn for. Nou, nou anvi lokomotiv. Ou pe konpran? Mo koz vilazwaz la, me konpran bien, lalians, mo pa'nn koz ar personn valer di zour. Me selman, mo pa enn dimoun bet, mo pa'nn ferm okenn laport, mo pa'nn ouver osi okenn laport. Mo pe grandi Reform. Sa ki nou tou pe fer, ou pe konpran? Kan so ler arive, kan eleksion arive, lerla nou pou gete, si bizin, si pou bizin, seki ou pou dir, mo pou ekoute, tou dimoun pou ekoute, lerla ki nou pou pran desizion ki bizin, e fode ki nou resi al fer seki pou fer pou kas sa sistem la, pou sanz sa pei la, e non pa nou pran lasiz dan enn gouvernman, dan enn lalians, zis pou rant dan pouvwar, vomie nou res andeor. Vomie nou res andeor. Ki mo al, mo al dan gouvernman, mo al koup ou pansion. Mo al dan gouvernman, mo koup ou allowance. Mo al dan gouvernman, mo al met duty lor tou loto, ibrid, elektrik, zenes pa kapav aste loto. Mo al dan gouvernman, mo fer tou zenes kit pei ale. Al mont gaz, al mont lesans, al mont tousala. Pou sa ki ou krwar mo pe sakrifie, tou dimoun pe sakrifie, pou nou al fer ou ditor, pou nou al fer ou soufer, pou nou al fer ou gagn problem, akoz sa ki nou pe fer tousala, parski nou, nou pa koup nou lapey, lamwatie lapey minis, depite pou koupe, pansion minis, depite nou pe sanze, nou tou travay, nou tou nou roul nou lakaz, nou lakwizinn, nou pa pe bizin kas dan politik nou. Nou pe travay, nou pe viv, zanfan inn aprann, vinn avoka, lot sa ena, li pe dir ou, li pe travay pou so tifi, li vinn doktores. Me konpran bien, nou, nou pe travay pou ou, pou lepep. Touzour li bien konpran mesaz la. Prosin gouvernman. Me les mo dir ou an hindi ankor enn kou. Purana sistem, sa vie sistem la, khatam, fini. Ab ki baar. Reform sa.